su chelu Deo so serenu cando bi ses tue No cherzo morrer chena una lughe No t'allontanes mai dae a mie. Libera s'anima dae sos affannos, augura amore a minores e mannos, istringhela sa manu finu a chent'annos. Coro meu, narami totu e a mie, montes de nie, rughes e lagrimas chi ruen subra 'e a tie, addolorada mama de mie, tue ses sa lughe, no t'allontanes mai dae a mie. A chent'annos libera s'anima Dae sos affannos augura amore a minores e mannos istringhela sa manu finu a chent'annos libera s'anima dae sos ingannos movedi lestru A curregger sos dannos istringhela sa manu finu a chent'annos. Tue ses sa vida. Libera s'anima. Dae sos affannos. Augura amore a minores e mannos. Istringhela sa manu finu a chent'annos. Provate voi. Libera s'anima. Augura amore a minores e mannos. Istringhela sa manu finu a chent'annos. Fino a cento. Grazie. Spero, spero, Cristian. Sono qui. Hanno buttato la pasta. Io spero veramente che questa canzone eh, entri nei vostri cuori. Eh, adesso la faremo con un arrangiamento, questa era molto intima, ma la farò con un bel coro gospel che nasce qui a Sassari e sarà pronta tra un mesetto circa e la potete cantare tutti quanti perché ci credo molto. Io, se mi permettete, sono qua. Facciamo, cioè, ci sono troppe, troppe. Joe cerca di tenere le briglie ai cavalli, lo sai che a me il palco non mi piace, sono allergico al ciucciolare. No, vedo, avvicinati, Cria. La salutiamo, la salutiamo. Sì, sì, No, sì. perché guarda che per preparare questo concerto mi è stata sopra, eh. Telefonate a tutte le ore, anche alle 2 di notte. Cristian, ti sei ricordato quello? Cristian, ti sei ricordato quell'artista? Guarda Mariu- che quello... Mariuccia è una specie Mariuccia, di- buonasera, la moglie di Giuseppe Fiori. È brava quanto Maria Di Filippi a organizzare. Eh? A Sabrina Manzano quando ha liquidato. Certo, vengo, vengo, vengo anche con i bambini, purtroppo non ho portato i miei figli. Eh? Come quali figli? In ogni paese è un ricordo. Almeno tua moglie potevi portarla. Ah, canto Gurrone in sola Momandigà. Qui vedo che c'è Lina Wertmüller. Come? No, Eh? la regista. No, allora, siccome ci sono molte mamme qui stasera, io il mondo femminile è il mondo più importante. Se mancano le donne, no, si dice a Sì, sì. E quindi io volevo lasciarvi con una canzone che ha dato il titolo al mio nuovo lavoro, a tutte le mamme, soprattutto alla mia, che sta cominciando a perdere la memoria. L'altro giorno sono andato a trovarla, l'ho visto bussato perché Diana ha fatto no, no, non compriamo nulla. E lì ti rendi conto che... E beh sì, è uscito, se non mi credete mi si secchi quello che tocco. È uscito mio padre. Vieni, vieni, sì. Vai, vai, sto qua, vai. Comunque saluto tanti, tanti amici che vedo, tante facce che ogni tanto li conosco. Noi bazzette di dinari pure. Vabbè, lasciamo 2 euro, non a me, no? Vai Sole, che abbiamo tanti Vi lascio con questa canzone e se mi metti un'atmosfera di luci azzurre, perché l'azzurro è il colore del mare e il colore del cielo, e ve la dedico a tutte le mamme della nostra terra. Si chiama Dulce Mamma. Senti Giuseppe. Di stanotte sa luna in che lu e manna manna in cammina di due e a berila saianna Deus e la povertà in fondo ai gusto mare e perdonami se non solamente di che tu dove sei A soliu e un novizzo quando ancora noi schipolare di te Dice sempre finza quando bianco solo perché Stanotte in ripunti, sa luna è morte che un capitale. S'umiltà del babbo, la canzo pro Natale. Quando mi darei stima, sole a lascia su macchine, chi deve si studiare. Ma perdonami se non so come mi credi tue, sei lo zucchero, ma se su zucchero entra il rubione, ti la sale, ti a cosa ucca, so so io se suonare. Che una rondine ogni tanto mi canto, lo vuoi tornare. In questo logo bello, chi non mi volto dimenticare. Sardigna chi non mi potto immentigare. A su riolu 'e unu fizu cando ancora no ischit bolare ite b'at bi ses sempre finz'a cando pianghes solu dulche mama oh Dulche mama. Fai buon viaggio Giuseppe. Ciao. Ciao. Grazie a tutti. Soleandro! Mio Giuseppe. Grazie Sole, mi dai il microfono? Te lo vuoi portare a casa? Grazie. Grazie. Ed ora volevo chiamare sul palco una persona che ha fatto...